Belai hambai. Chwng 26 Asarambari Bidhan Sabha Kendro o achugwi chini paithakni sangbadik sommelon chini procharni shesh porjayo tak bwchalaijak. 2ta bajio agami kichukhoner moddhei 4tani bisingo procharni somosto bidhi nished chalu wng thangnai, chwng prochar tei khlai manglak. Puilano Asarambari Bidhan Sabha Kendroni jotto voter rokno chwng hambai yapharo. Thangnai 1 tarikni simi chwng tini 14 tarik porjonto jebabe borokni hamjakmani tei sohojogita mankha, abono chwng bhasai prokash khainani moto chini kuno kok kwrwi. Tipra Motha nischit rupe Asarambari kendro o borokni somorthon baino jiti sinai, abo srai srai khe nukjak. Tini Tripura haste gwnangwi chini jara takhuk tei bukhuk song chini press meet no nai tongnai rokno chwng kobogo. Tipra ebong jotto dophano twiwi tong kwchang tongnani tei development, unnoyon, bikas hinwi je BJP rok samani, abono BJP rok to khlailiya hai. 5 bochor lai thangkha, tini Tipra Territorial Council ni bumung simi borok buino khna rwkha, Tipra Territorial Council wngliya. Tabuk kwtal khlai borok thokoknani bagwi tei kaisa kok saphir sakwa je greater autonomy rinai. Greater kokbo Tipra Mothani Bubagrani Greater Tipraland theke borok greater kokno borok khokka hai se. Kintu chini gulani mai khogwi BJP ni gulao mai wnglak hai se. Karon mai kheto chini yaphao. Borokni somorthon, borokni hamjakmung, borokni thansa, Tiprasani phan, Tiprasani logi, kubuni hodani jara wansa, thuruk, mugli, Hindustani a takhuk tei bukhuk songno bo chwngnai thansao phaikha. Ebong taklai thansani phanno, greater thansani phanno phunuknani kaisa chini thani sujuk phaikha hai se. Ebong mo sujugo jotto hasteni takhuk tei bukhuk songno chwng koboknai. Tipra Mothano anaros symbol o jani jani elakani Tipra Mothani prarthirokno vote rwui kwbang vote bai kwplai khlaijabaidi. Ebong chwng teibo sanan muchungo, Nirbachon Commission phainai 16 tarik February o teibo korakori bebostha wngnani wngthung, vote dokhol, bibinno hamla hujjoti jebabe chwng nugwi tongo, Chorilam Bidhan Sabha Kendro rogo, Kamalpur Bidhan Sabha Kendro rogo horo Harmad bahini rok jebabe akromon khlai tongo, joto jagao birodhi ebong sasok gusti tong kwchang tongwi tini nirbachonni samung tangwi maya chwng nugwi tongo. Kintu Asarambari kendro o chwng sai mano je oro Tipra Mothani uporo kuno kichu khlaina nangkhai, naikhai, jonogonno kintu aboni protirudh tisanai ebong jonogonno protibad khainai hai. Tini deshni Pradhan Mantri Narendra Modi ji phai oro hornwi thwi thangkha ebong norok joto nukbai khna miya bini jonosobha o borok kwrwi. Tangwi borok kwrwi, aboni ekmatro karon wngkha 5 bochor age BJP vision document ni bisingtwi je protisruti rimani, a samungrokno borok khlailiya hai. Modi ji Maharaj ebong Tipra Motha no kirijagwi Tipra Mothani bumung porjonto bo khurakliya hai se. Othocho bini age phainai deshni protirokha montri Rajnath Singh eba deshni Home Minister Amit Shah hai borokrok Tipra Motha tei Bubagrani bumung naharya khe borok boktwita risa rwlangliya hai se. Kintu Modi bujikha 2 din oro tongmani ulo je Tripurani borokrok taklai BJP bai kwrwi, BJP ni bipokhe taklai jonogon thangnai. Koyekta channel hoitoba BJP ni tolao tongwi borok samung tangnani hamjakmani bagwi BJP no 30, 31, 34 ta seat phunugo. Chwng sio Tripura ni borok taklai Tipra Motha no no wansa Tiprasa mili borok vote rwui kwbang vote bai kwplai khainai ebong 30 je magic figure 31, a 31 ta seat Tipra Motha ekano taklai jonogonni somorthon bai par wngnai, omo chini asa ebong biswas. Chwng teibo sanan muchungo, chwng jodi oro thansa khlai mo election o chwng jitilai mankhai, chini thinang, chini bwsa bwtwi rokni bagwi tongthai, ha tei dopha thangwi thangsinai. Bini bagwi omono sadharon nirbachon hai, sudu power o thangnani bagwi, power tubunani bagwi election chongyai dopha kwmai thangmano tawaisa rutugwi tikhlaiwi dophano songchamani choba, o chobani mari hisabe se norok androso eba anaros eba omtwi eba birtung kwbangma chini Tiprasarokbo pineapple no kwbang kok bai sao, birtung hwnai tongo, omtwi hwnai tongo, anaros hwnai tongo, androso hwnai tongo. Jotono siniwi Bubagra Tipra Motha tei jani jani elakani Tipra Mothani prarthirokno kwbang vote bai joyjukto khlaidi. Mo abedon chwng tini Asharambarini chini tangphangrok, sisyo netarok tini uposthit tongo. Oro ang bai tongo chini borom gwnang MDC Ananto Debbarma, tongo chini YTF ni District President Mwchang Hironmoy Debbarma, Block President Amit, YTF ni Block President Mwchang Sapir, chini leader Dayananda Debbarma, block ni Vice President, teibo tongo oro sub zonal ni chairman Mwchang Tapos Debbarma, Khowai zonal ni vice chairman Khokesh Debbarma kosong chwng oro achuk laijak. Chini omono kobokmung Election Commission ni thani je in no way, in no manner oro kuno dhoroner violence othoba vote karchupi, vote khoknani kuno process wngya twi Nirbachon Commission ni kaisa gorima tongo desho takbo. We respect Election Commission of India and we'll go according to the guidelines given by Election Commission of India. Chini RO ebong somosto booth kormirok tabuk sak joratwi thik thik babeno vote ni samungno borok khlai tongo ebong je paiyasak till counting Election Commission ni borok haiklaino samung tangthung omo chini koimung tongnai. Hwnkhe phainai 16 tarigo jotono Asarambari Bidhan Sabha kendro bo hasteni onnanno jaga haiklaino orobo 1800 mario vote rwui kwbang vote bai chwngno kwplai khlaijabaidi o kokno kobogo. Belai belai hambai, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.